Shànshér kàru tiqciq vzv̀ng rølv́m íe. Màtí kàru 24 tut 3 ciq rølv́m íe. 24 tut 3 ciq. Àng nø zv̀nlúnpung taq rung dvgvp coqcv́nrì nø mvyø̀ ní àng yv́ng svng dì ráì nø, yadv́ng pv̀n nø kadvgvp dvng í rà ma, nà nàtv́ng daq we nvng rvgaq mvpìm yabàn vlem we shálv́m mvshv́l pvrá lòng nø kapà íe ma, nøngmaq svng dètáshà le a lòe. Vkàng Yesu rvgaq tø̀m taq vl dvgvp lv̀ngdø̀m angni àng vl we lv̀ngdø̀m tut taq tiqni dvtø̀ zv̀nlúnpung yv́ngø lv̀ngboqrì dvkǿmshì nø kàngpè kaq svng røt yà ngà we vrūe. Vyv́ng røt yà ngà we nø nà nàtv́ng daq we shálv́m dètáshà le. Rvgaq yabàn ya lòng vlev̄m we shálv́m kapà íe dètá daqshà wa nø wedø røtshì yà ngì. Wervtnø dèni Yesu vtv́ng daq we mø̀í nìnø lv̀ngdø̀m angni í ráì we mvshv́llv́m mvshǿl wa lòng svmaqcè shø̀n mvyǿnge wa kàó. Pàlv́m wa nø nøngmaq gø noq ang dvdv́rrì gø darì dvgvp mò shvngø̀mrérì gø shànshér kàru vrū lvpat shvngø̀mrérì gø kàngpè tv́ng daq lòng nø kvt ni íe wa ra dø vrū yà ngà wedø kv́m yà ngì. Welòng cà nìnø nøngmaq gø cv̀nshè we íe. Iwe angmaq wedø kv́m yà ngì nø vlǿm yà ngà lòng gvrá røt yà ngà dø tiqdvchá dvtá bǿà nìgø rvtø̀ nø gvzá vlé ráì 2000 nøng gø høq anà kvt nø svng tiqmaqí nø vyà má kadø í má wa we dvdvmlv́m gø v̄le. Tiqmaqí nø svrarìí kv̀mni shø̀ nò pà íe lá nò rì gø v̄le. Vsvng tiqmaq nø shànshér kàru welòng nø mvdìng pà íe yadv́ngte vlé nìgø pà gø mvbìn ra we nø wa nø wedø dvdvmò we gø v̄le. Iwe gvrayí yà ngò we nvng vsvngí yà ngì we gvrayí sháò we nvng vsvngí sháò we nø màbúng. Pà màbúng má wa nìnø vsvng gumvcì nø vrúm høq kàngtè dvdvm mvsháì. Darìò rì shvngbe gø mvyà ngì. Tv́n dvgá nìò rì shvngbe gø mvyà ngì. Wedø vsvngí nø mvrǿnké we taq a lì nø. Wekvt nø vsvng nø wedø í we taq gvrayí yà ngò lòng nø vrúm kèní í lòng gø angí tvp yà ngò we tiqpv̀n. Tv́n dvgá ni í ra rì gø angí tvp yà ngò we tiqpv̀n í we shá lúnshìe. Wervtnø dèni alvng rvtø̀ taq lv̀mboq Yesu coqcv́nrìí røt yà ngà lòng Yesu nàtv́ng daq lòng nø kadvgvp íe kapà shálv́m v̄le wa rì røt yà ngà. Yabàn vlev̄m we nø kapà mvshv́llv́m v̄le pà mvshv́l pvrá v̄le ma wa nø røt yà ngà wa lòng. Wedø rø bǿshà. Welòng cv̀n nø dèni shín mvyǿ we nø Kristu shvngø̀mré v̀l ráshà we 50 nǿng høq kèní 60 nǿng dvhø̀ nø tiqpv̀n nøngmaq taq gø íe. Welòng nø kàngpè kaq svng ká mì noqshàì we angni rì ku yà ngò kaq gvzá byo we, gvzà shín byo we, vl byo we, tá byo we, vsvng shvngbe nøt taq gvzá dvbù we rvtø̀, tiq rvtø̀ vl yà ngì, Kristu shvngø̀mré taq gø. Iwe 60 nǿng kèní yakaq svng nø rá tiqpv̀n vléng ráì, pà lénge wa nìnø, mungshuk we, vtshì rà we, cílshì rà we, yv̀mbv̀n bv́n rà we, angpv̀npv̀n bung ráì kvt nø welòng tiq shvlē wedø shái we tiq rvtø̀ shvngø̀mré gø shaqcv̀m we, angwà nøt dø mvnøt bǿì we tiq shvlē wedø tiq rvtø̀ wedø vhǿm bǿshà lòng íe. Iwe ya 2000 nǿng kèní ya kaq svng nø rá, dvgá tiq mv̀rshv̀m í daqì. Shvngø̀mré vgvng vkang we, zi vrùng wa we, mø̀í nìnø taq svng tàle nøt màzø̀m nø, vtùke we angpv̀npv̀n yadø bung lúngì we taq, shvngø̀mré zaq nò we, rø̀ lò we, angpv̀npv̀n rì màbúng wedø í rì gvzá yv́ngshì ráì. Wervtnø akvt gø welòng mvzā nø wedøni tiqpv̀n tiqpv̀n bung ráì wa lòng nø shalv́m tiqpv̀n íe. Wervtnø Yesu kaq, nà nàtv́ng daq lòng nø kapà shalv́m v̄le warì dvtá yà ngà. Rá yabàn vlev̄m we nø kapà shálv́m v̄le wa lòng yayv́ng vrøt yà ngà. Inìe, Yesu vtv́ng daq lòng gø weyv́ng vtvp wa, yabàn vlev̄m lòng gø weyv́ng vtvp wa nøngmaqí dvhø mì nø shø̀ nì kvt nø dvdvmlv́m nø mvmèpv̀n v̄le. Inìgø yúldv̀ng wa tiq shvlēcè, dvda mì wvng nø kapung shì nò we íe wa kà. Wekvt nø tiqkà shǿn mvyǿng we nø Yesuí shø̀ nò kà kèní mvshv́llv́m v̄le wa lòng shø̀nlv́m íe. Welòng nø kadø íe wa ni ayv́ng vbìciq taq Yesuí tà ngò nø angmaq svng kagǿí gø namaq svng màshvmànlv́m rvt nàyáshìnøng wae. Wemvza kudø kudø shvngbe yà ngò nìgø, shvmàn vsvng bung rae wa nø kudø kudø shǿn ma nò nø vzø̀m naq bung ra yv́ng høq Vkàng Yesu wedø shø̀ nò we v̄le. Vl dárì. Wervtnø shvmàn vsvng bung rae nàyáshìnøng wa kà ku èshø̀ nò dvgvp nvmlat shvngø̀mré shvmàn yà ngà we, shvngø̀mré vmàn yà ngì we nø Roma pung, mvdø̀ng mvmàn pung, bung lùngí wedø vmàn we tvrà dvtdvt tiqlùng mø̀dø bung yà ngì. Wedø í yà ngì. Welòng kèní kudø kudø dvcøp mvnshì, dvcøp mvnshì, dvcøp mvnshì. Shànshér kàru kaq svng vtv́ng mvnshì, vtv́ng mvnshì wedø dvzaqshì we taq. Vrá lv̀ngdø̀m, nøngmaq lvpat, nøngmaq mvril høq nà kvt nø angpv̀npv̀n shvngø̀mré wa we gø angcé angyá pvt wedø bungá mì, welòng gø vmàn we tiqpv̀n taq bung we shálv́m íe. Vsvng rì nø ngàmaq gø wedø cí ngì nø wedø sháì nø shvla dø wáshàì we íe wa nø dvda mò nìgø angjǿng vshø̀ nò nìnø angpv̀npv̀n luq lòng gø vmàn we tiqpv̀n íe shá ràe. Shvmàn we taq a lìe wa lòng dvdvmlv́m v̄le wa kà íe. Wekvt nø vrá welòng wa mvtaq mvzàn vshvt rae wae, rvgaq vnanshì rae wae, dvkø̄ nǿng tuq rae wae. Iwe yarì nø shvngbe tiq dvchá mø̀í tiqmúng tiqyv́ng tiqpv̀n wedø bung we íe wa lòng yadø shø̀ nòe. Yesuí shø̀ nò rì íe yarì nø. Iwe zé nø shvmàn we taq, mvdø̀ng nø shǿn mvyǿ we nø mvdø̀ng mvman we mvshǿl shø̀n vsvng gvzà bungá mì. Dèni laku vshø̀ nò kvt nø dvdín góng wa nø tǿshì we bung bǿì. Angmaqí vmàn we nø, vmàn we mvshǿl kadø lá ngòe wa lòng ku vshø̀ nò kvt nø angmaq nø jø̀mlè ga lòng ni lá ngò we. Shànshér kàru ku ang nø angmaqí dvgø̀ò we gvzá yùl dø gvzà shǿn byo dø gvtiqshvle angmaqí waò nø vsvng rì kaq svng gvzà yúm yùl dø waò we taq dvbáò we nø gø̀nshaq màmvng wa lòng dvbá we. Wekvt nø gø̀nshaq màmvng wa lòng nø, dvgá rì taq gø vzv̀ngò bung rì, bung rì taq gø wedø zv̀ne welòng. Màmvng wa kà nø wedø zv̀ne. Iwe yalòng kaq dvda mò kà, gø̀nshaq mvng ma, màmvng ma wa dvda mò kà. Shvlá lòng wa, ègùn lú ngò, dètøp lú ngò kvt nø vdè lap kèní dvdvmlv́m v̄le. Gvray lap, shànshér kàru lap kèní dvdvmlv́m v̄le. Shànshér kàru lap kèní shø̀n ò nìnø vmv́ng màshvla wa lòng sháshìe. Yohan kàru 10 tut taq kàng Yesuí shø̀n ò we, vpè wur kèní nø kagǿ gø tøllv́m vlúnshì. Vkàngpè ang wur kèní tøl ngu nò we nø kagǿ gø màvl. Wakà èyà ngò kvt nø vmv́ng nø màshvla, màmvng wa nø kaqshìlv́m wa nø í nø íe. Akvt nø rá, tv́n nø, Roma kàru 8 tut ku 31 ciq kèní ku kaq èyà ngò kvt, Gvray shúngnøt kèní rv́l ngut we nø pà gø màvle, kapà gø màvle, kapà gø rv́l mvdv́nge wa lòng shø̀n òe. Welòng gø èyà ngò nìnø Gvray wur kèní, Yesu wur kèní tøl dá ngò svng nø màvl wa røt shá. Yadø kapv̀n ní gø gø̀nshaq tvrà kèní vsvr dvzv́r we nø pàí gø wá mvlú nò mvdá ngò. Pàwálv́m wa nìnø Yesu mvdv̀m sháò we gø màvl. Gvray mvdv̀m sháò we gø màvl. Gvray mvdv̀m, Yesu mvdv̀m nònggùn vl we dvgá nø pà gø màvl. Dvgá nø Satan wa nìgø dvmv́n wa íe. Vsvng wa nìgø dvmv́n wa íe. Kadv́ngte sháò we jánge, vdáe, vle wa nìgø, werì gø, angí mv́n jàngà we taq bø̀n rì wa wa íe. Wervtnø, Gvray wur kèní nø tøldv́ng we nø, ang jǿng màvl, màmvng wa nø nø, wedø shø̀nlv́m nø vle. Iwe vsvng lap kèní dèdvm lú ngò kvt. Vsvng nø, kadø íe má wa nìnø, vsvng nø vkokv́ng tiqpv̀n, angkàng vmíng tiqpv̀n vdáìe. Welòng cà nòe, Gvrayí gø cà nòe, cángí gø cà nòe welòng. Wervtnø vsvng gǿ vyvpshì kèní nø, ang cv̀n we, ang di we tvrà taq vgá mà màshvla. Vgá mò we nìgø gø̀nshaq tvrà nvng ceng nì, cengrì nø Gvrayí gø mvdøng mvdaq noqshì rai gø mvwà. Mvdøng mvdaq mànoqshì mvdaq gø mvwà. Nà mvnoq, Gvray mvnoqshø̀ng nøng, mvnoqshø̀ng ngà nø èwa gǿ svng gø shvlae nà nøt íe wa nø, vrøn vrá nø noqshì ra lòng kaq Gvray gø shùnge. Satan gø ngà nø cáng nø mvnoqshø̀ng Gvray noq ngòe wa nìgø, angí pá gø shǿn màshvla, cángí gø pàwá màshvla. Vsvng gǿ kv́m nø cv̀n we taq angí shvtí nà màshvla. Wervtnø cángí gø pà mvceng we tiqpv̀n í rvtnø, vsvng gǿ taq vl dè taq noqshø̀ng wa nìgø dènøt, mvnoqshø̀ng wa nìgø dènøt í we vkò vkv́ng tiqlòng vle. Wekvt nø Gvray gø, ang gø vrá nø noqshì ra lòng nø, cv̀n ra lòng nø shvlá vtvng íe, mvdøng mvdaq rø̀ nò pv̀n, mvdøng mvdaq nu ngò pv̀n, mvdøng mvdaq mvkvmshì nìgø, mvneshì nìgø, vdi ra a lò pv̀n nø Gvray gø mvshúngshì, wepv̀n nø mvshúngshì. Nøt vrá nø noqshì ra lòng kaq Gvray gø shùnge. Satan gø, ngà nø Satan noqnge wa nìnø, ang nøt íe, ang noqshø̀nge wa we tiqlòng, wa ku kèní angí gø, wedø shvmàn we bv̀nlì gø wá ma nò lòng íe. Wervtnø, welòng ku kèní yà ngò kvt, vsvng ku kèní nø, Gvray lap kèní yà ngò kvt nø, màmvng dø vshv́m nìgø, vsvng lap kèní nø mvng we gvzà vle. Màtí kàru 7 tut taq èyà ngò kvt, Vkàngpèé, Vkàngpèé wa dv́ngte nø, muqlàng móngdàn, Gvray móngdàn tuq lún we mø̀í. Muqlàng taq lap vl pè, vpè nøt cv̀n rì wawa tuq lúnshìe wae. Wedø shø̀ nò we taq, vsvng rì nø, Vkàngpèé, Vkàngpèé, nøngmaq gø, nàbø̀ng kèní cáng gø lung yv̀ngshà, yadø Gvray pvt bv̀nlì gø wa yv̀ngshà, wa nø, í we, nøngmaq nø kadø íe wa kvt nø, nøngmaq gø, Gvray nøt cv̀n yv̀ngshà, lu gø zv́ng yv̀ngshà, mvshǿl gø tá yv̀ngshà, jórnònggùn gø wa bv̀nlì gø wa yv̀ngshà, vjú gø røt yv̀ngshà, wa nø shínshì we taq. Vkàngpè yalò we nø, dvrá mècv̀nnøng rì ngà yv́ng kèní vrv́lshìnøng a lòe. Wervtnø wedø shìn we ku kèní yv̀ng kvt nø noqshìrì í we, noqshìrì í we dvrá mvcv̀n nø vléshì nø vmvng we shá lúnshìe. Kàngélv́m yv́ng vtuq we shá lúnshìe. Wervtnø welòng gø vsvng tíng kèní nø vsvng í Gvray kèní vlíngshì pv̀n, vyvpshì pv̀n dèdvm bò kèní nø welòng wedø dè vmànvm we tvrà taq v̄llvm we shá lúnshìe. Wekvt nø rá Hebru kàru 6 tut taq gø, 10 tut taq gø, kàngpè kaq sháò dá ngí, shǿl gø gvm we, shvlae wa lòng gø yà ngò dá ngí, shanshér pvlacè gø mvngú, muqhǿm lú nò dá ngí, Gvray Jejú gø lú nò dá ngí, mv̀ngmv̀ng shvraq chaqò we, Yesu svng shvraq chaqò we, dvngshv́r tiqkvt vtaqò rì nø gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m nø shø̀ngshang nà lǿmrà màvle. Ang wà lǿmrà í lòng kèní, èlángshì kèní nø dvgá lǿmrà nø màvle. Yesu tv́n tiqkvt shí dvbvnglv́m gø màvle. Wakà shø̀ nò kèní nø vmvng rì vle. Wervtnø vsvng nøt mèdøng kèní nø mvnge. Vsvng èlíngshì nø mènoqshì kèní nø mvnge. Wekvt nø dènø mvrà dang kaq svng vyuqshì nø ècv̀nvm kèní nø shanshér pvlacèí káng ra kèní nø gø̀nshaq nø mvnge wa nø nøngmaq ká mìe. Wervtnø màmvng wa nø kaqshì màshvla, mvng rì vle. Yesu lamboq rì taq kèní Yuda gø gvzá vléshì we, Yesu nvmá mò, angkàngpè nvmá mò we taq vléshìe. Wedø vléshì we yv́ng kèní vwv́ngshìlv́m rvtnø Yesuí gvzá shvdǿ mòe, shvngø nòe. Wedø ínìgø ang màwv́ngshì, vlíng bǿngà mvwa. Wedøni Yesu dvpǿ tukshì, lushì nø, tvpshì nø, wáshìá mì kvt kèní nø, cáng gv̀ng daq dvchøpmá mì nø, vwv́ngshì gø màshvla we, yv́ng høq bǿà kvt nø, ang vdè shì høq, shvtshì høq, wedø vmv́ng yà ngì. Wervtnø Yesuí vmvng we yapè, mv́nglv́m cè yapè wa mø̀í nìnø, dvgá nø tiq gǿ gø màmvng wa nø shø̀n yà ngà. Wervtnø vmvng pv̀n, gø̀nshaq vmvng pv̀n vle. Wervtnø màmvng wa lòng nø shǿn màshvla, kv́mlv́m mø̀í, vyáshì ràe. Vrá nø dvdøn gong rìí rá tiq pv̀n shø̀ nò we nø, Yesuí mvrà rí dv́ng yà ngà, rí shvngbe rí yà ngà. Akvt nø shø̀ngshang tiqkvt shìlv́m gø màvl, chv́nglv́m gø màvl, welòng í weí nø, rí dv́ng yà ngà weí nø, akvt nø mvrà nø màvl. Pà wò nìgø mvrà màvl, kapà wò nìgø mvrà màvl. Wakà nø yùmkà íe. Yùmkà íe. 1 Yohan kàru taq, 1 Yohan kàru taq, ngà nø mvrà màvl wa gǿ nø svng vyá íe wa nà rùe. Wervtnø vdè nø darì kèní vkup vkàng kèní vrì yà ngì we mvrà nø rí dv́ng yà ngà nø nøngmaq taq mvceng màvl wa nìgø vdè lvpat taq shagúng nvng èvl we taq nàléshì mvrà wá mèyǿ angpv̀npv̀n nø wò kèní nø wedøni mvrà nø v̄le. Iwe Yesuí shìdǿm we taq yà ngò kvt, Jejú kèní wàò we kaq yà ngò kvt, 1 Yohan 2 tut 1 ciq taq, shànshér kàru nø mvrà mvwàlv́m rvtnø vrù yà ngà. Iwe tiq gǿ gǿcè la mvrà wàò we vl kèní nø shínā dvbvngshú Yesu Kristu v̄le wa nø shø̀ nòe. Wervtnø mvrà màvl wakà nø màlíngshø̀ng wakà nø shín màshvla. Mvrà nø dènàléshì lòng, dè Yesu kaq mènàchà ngò, Yesu taq mèvl nàléshì lòng yalòng nø nvnnvn v̄le, shagúng v̄le lvpat í dv́ngte taq nvnnvn v̄le wa lòng shashì ràe. Wervtnø mvrà màmvnge, gø̀nshaq màmvnge wa rì mèkv́mānøngni. Welòng mvshǿl gvzà túcán we mvshǿl íe mèlv́nnøngni. Mvrà màvl wakà pà gø wá dv̀ng íe wakà gø kv́m mvdá. Welòng gø yùm we kà, vkàng Yesuí shvmàn we kà íe wa lòng shø̀ nò lòng íe wa lòng nøngmaq shashì ràe wakà íe. To mvzā tiqkà shø̀nlv́m nø shvmàn vsvng bung ràe wa lòng í. Yazø tvp ní shì ráì we shvmàn vsvng rì gvzá v̄le. Welòng wedø v̄le. Wenø shvmàn vsvng íe wa we krvk mvshv́lv́m nø mvnoqshì rì svng li nò shvngø nò noqshì dø wàò lòng nø pàshǿn mvrà. Welòng nø døngman we tvrà. Dvbù shv̀ngkà dvsha ngòe wa nø shø̀nlv́m v̄le. Vnoqshìshaq vkv́mshaq rì vdùng taq namaq mèjònøng nøngmaq adø yv̀ng jòe adø mv̀ng íe wa nø shø̀n shvle. Shvngbe nø mvdøng mvman we shvmàn shú íe wa lòng shvngø̀mré shá ràe ó. Welòng cíng ràe. Wenø mvnoqshì vsvng kaq nø màshvngø nò noqshì rì kaq shvmànlv́m rvtnø dvzaqshì we í nø yapv̀n gø Yesuí shø̀ nò we shvmàn nò svng bung ràe wa lòng lv̀ngdø̀m shálv́m íe. Lv̀ngdø̀m angni í we shálv́m íe wa lòng. Vrá tv́n tiqkà Yesu svng rø nò we nø yabàn vlev̄m we shálv́m. Mø̀í rvgaq vlev̄m we yabàn vlev̄m we shálv́m wa nø rø nòe. Welòng kadø íe wa rø nòe. Welòng gø shø̀nlv́m v̄le. Pàlv́m wa nìnø angbàn angbàn nø mvme dang cu nò we v̄le. Tiqpv̀n nø tiqpv̀n dang kèní èshø̀ nò kvt nø Edin bàn wa nø nø mvrà màvl dvgvp bàn í yà ngì. Rvwv̄n nøt bàn wa we nø mvrà vlá mì yv́ng kèní tvnv̀m zø̀r yv́ng høq í yà ngì. Vrá nø vsvng í ø mò vrá dvkvt ø mò bàn wa lòng nø Nowa yv́ng kèní muqtu lvpat høq í yà ngì. Weyv́ng wedø høq taq welòng vsvng kaq svng vrá dvkvt dvbù ngò we nø øp vmíng lòng wedø nø vsvng kaq shvla ngò we taq wedø ni cømla noqlv́m pvrà noqlv́m wàò we í shvma nò we vl lú ngì kvt webàn gø kàngéò we taq muqtu kàngéò we taq vle yà ngì. Vsvng rì dvka ngò shin dø wàò munggan lvzø̀ng dø wàò lòng í angmaq kaq svng kàngéò we í yà ngì. Vrá weyv́ng kèní rá nø kup vkàng bàn wa we Israel vsvng rì ku vyà kvt nø angmaq dvgø̀ng dvcì pv́ngshì we welòng webàn íe. Dv́nkà bàn angmaq dvpvt nø íe. Nøngmaq shvngbe ku nø vkup vkàng bàn ka mvdò ka dvcì munggan taq kà shái we kapv̀n kadv́ng yá kadv́ng cé vl nìgø wedv́ng pv̀n nø werì angkup angkàng rì bung yà ngì lvpat íe welòng. Wekvt Israel ku wekvt kèní wv́ngzà kaq svng nø mvcun mvrø̄ò nø gv̀l bǿà we taq tvnùng bǿà we nø Abraham dang tvnùngò nø dv́nkà bàn nø Ejip móng taq shuq wáshìá mì yv́ng kèní vle yà ngì. Dv́nkà bàn wa lòng welòng nø bì bàn wa bàn í daqe. Weyv́ng kèní nø dvrá Ejip móng taq kèní Israel rvp vsvng vgùng lú ngà nø dvrá zí daqà ni kèní Yesu wurgáng taq shì daqì ni høq nø dvrá bàn í yà ngì. Wervt nø dvrá bàn íe wa lòng shø̀ nòe. Wekvt nø weyv́ng kèní Yesu gø tuq daqì, Yesu gø dì daqì, svng wáshì daqì, svng nvng tiqrá vl daqì, yv́ng kèní wurgáng taq shì høq wàò we bv̀nlì shvngbe nø dvrá vdùng taq wàò nø mvrà dvkà wàò dá ngí nø Gvrayí shànshér pvlàcè zí daqì nø Kristuí pv̀ng daqà we jejú bàn í ráì. Shvngø̀mré ku nø shvngø̀mré bàn íe. Inìgø rvtø̀ ku nø jejú bàn íe. Wervtnø jejú bàn gø lv̀ngdø̀m í ráì. Jejú bàn lv̀ngdø̀m íe wa we shálv́m nø jejú bàn dø màshv́m kapà nø kapà wà lú ngà. Tvle teqke we, shvngōke we, vchutna kelv́m màvl we, kagǿ kagǿ gø ngv̀nshà wáshì nø vtùke we, pà nø pà vlúng nø, welòng nø jejú màvl dvshv́m íe. Wezì nø noq nø noqshì sórí wedø bìt we nø jejú vle we shálv́m íe. Jejú vle daqì wa lòng shálv́m íe. Welòng vdùng taq shvngø̀mré bàn ku vshø̀ nò kvt nø shvngø̀mré gø shvngøt rvtø̀ ga nòe. Wervtnø nv̀mlat bàn nø Epesu rvtø̀ mvpìm wa nø ga lòe. Welòng gø vle yàngì we ang kàciq v̄le. Vrá we zv̀n dvtut nø Sardi, o, Smyrna bàn í yàngì. Smyrna bàn. Wekvt nø Smyrna bàn vle ráì kvt nø Pergamo bàn í yàngì. Wekvt nø Pergamo bàn vle ráì kvt nø Tiatira bàn í ráì mvdøng mvman pung bung mvdøng angkè anggúng vl lúngì we nø yabàn kèní vl ráì. Vrá nø pungwà bàn wa bàn nø Sardi bàn í yàngì. Mvdøng mvman we vdùng kèní shvluq nò we, lutshì we, chv́ngshì we, webàn í yàngì. Webàn gø vleá mì kvt nø Laodicea, Philadelphia bàn í yàngì. Toshø̀ nì we taq shvngø̀mré rvtø̀ gø shvngøt rvtø̀ ga nò lòng lv̀ngdø̀m í ráì. Welòng kèní gø lv̀ngdø̀m í we shálv́m tiq pv̀n íe wa gø shø̀nò we íe. Vrá nø shvmàn we vsvng bung rae wa lòng Yesu shø̀nò lòng gø lv̀ngdø̀m rvtø̀ shálv́m tiq pv̀n shø̀nò we í rvtnø yadø bung ráì lòng yv̀ngbè nø shvmàn vsvng í lv̀ngdø̀m í we dvta nò we tiq pv̀n íe wa lòng shá lúnshìe wa kà íe. Í we welòng nø tiqkà Yesu shø̀nò kà kèní mvshv́llv́m lv̀ngdø̀m mv̀ngni íe wa we mvshv́llv́m shø̀ nìe. Akvt ní kà wa kà nø Israel móngdàn kèní gø lv̀ngdø̀m í we mvshv́llv́m v̄le. Ezekiel 37 tut taq sharø vkung wa nø v̄le. Sharø rì nø Israel vsvng rì kaq búnge. Vkung nø mònggàn rvgaq kaq svng vbúnge. Israel vsvng nø móng døngtáng vshin yàngì yv́ng kèní vrá shvngbe tiqni nø vshat long nø shvngbe kungshì long nø ang mvdòí longe wa dvchá Israel móng taq kø̀má mì. Welòng kèní gø lv̀ngdø̀m í we shálv́m, Israel móngdàn ku kèní lv̀ngdø̀m í we shálv́m. Vrá nø Yesuí ni shø̀nò we taq Mati 24 tut 32 ciq kèní røò ke. Nv̀mgwè tø̀ng mvshǿl, nv̀mgwè cvp mør we èyv̀ng bǿnøng kvt nø mvyùyùl ráì we sháshì padø Israel vsvng rì dvkǿmshì mvngūshì we vlòng kvt nø lv̀ngdø̀m mv̀ngni í we shá rà lé wa lòng Yesuí shø̀nò we íe. Wervtnø nv̀mgwè nø shì yàngì dø shv́m mv̀ngtúr rv̀ngcvp gø mvcvp we rv̀ngtúng í vbì shvlá shuq ra kvt nø mør long nø mvkuq long nø vrá angcvpcvp long shízí long padø Israel móngdàn nø vshíshaq dø móng døngtáng taq vshin yàngì, vkang yàngì. Inìgø rvtø̀ høq aqnà kvt nø angmaq vdè móng svng dvkǿmshì nø mvngūshìá mì. Wervtnø yalòng nø Israel vsvng rì kaq shvbú ngò we nø shǿng vshø̀m pv̀n taq shvbú ngòe. Dvcì ku shvbú ngò we nø zanlún nvng shvbú ngòe. Akvt nø noqngø̀m tvrà ku shvbú ngò we nø bìm røng dø, bìm cún dø shvbú ngòe. Vrá nø nv̀mgwè tø̀ng ku shvbú ngò we nø móngdàn ku shvbú ngòe. Wervtnø Israel vsvng rì vdè rvgaq taq vdè kø̀má mì lòng nø lv̀ngdø̀m í ráì we shálv́m tiq pv̀n íe wa lòng. Vní Israel kèní mvshv́llv́m shálv́m lòng shø̀nò we íe. Vrá shø̀mkà wakà nø angni angbàn kèní mvshv́llv́m v̄le. Angni angbàn wa lòng ku yà ngò kvt Yuda angni nø shvngøt, Daniel kàru 9 tut 24 ciq, 3 ciq 4 ciq kèní 27 ciq høq weyv́ng 70 nár wa nø rūò lòng taq. 7 nár nø Yerusalem wàò weí vhøm yà ngì. Akvt nø 62 nár nø Yesu tuq daqì, Yesu wurgáng taq shvt bǿà. Mesia nø, Yesu nø 62 nár mèpvng shvt bǿòe wa dèsha. Àng jǿng Yesu lòzè dúnshì nø koqkv́m ngà lé, shá rà lé wa nø dvtanshì yà ngì ni, weni taq nø 62 nár lòng gøm yà ngì. Gøm yà ngì. Wedø gøm yà ngì mèpvng Yesu nø wurgáng taq shaq nò we íe. Akvt nø to nv̀mlat 7 nár nvng 62 nár nø 70 taqkèní 69 nár nø hømá mì. Welòng nø shín mvrà Yesu taq høm yà ngì. Weyv́ng kèní nø Jejú angni rá pv̀ng bǿà we í rvt nø, shvngø̀mré angni rá pv̀ng bǿà we í rvt nø, we Yuda angni lòng nà yà ngà. Weyv́ng kø̀ng yà ngì wa lòng sháshìe. Iwe Yesuí vrá yayv́ng dvtan kàru ní, Mati kàru 24 tut 15 ciq taq shø̀ nò we nø, kà dvtutshú Daniel taqkèní shø̀n yà ngà we vcat vrø̀l dvzá rò we nǿmshìlv́m wa lòng nø shanshér rà taq rip lung we svng namáì èyv̀ng bǿnøng kvt